Так. Отрицательная динамика-то. Это что? Ну, увеличение же. Да, увеличение. А по самочувствию как по сравнению с прошлым разом? Вот когда мы в среду встречались? Да, таблетки вот начала пить, все нормально стало. Боли меньше, да? Боли меньше, но все равно этот ночью плохо сплю вообще. Вон она какая грыжа-то красивая. Хоть студентам показывай. Не знаю. Нейрохирургам пойдем сдаваться? Или не пойдем пока? Я думаю, уже, наверное, идти надо. Это уже сил моих нету. Боли замучили, вечер начинается невозможно. Спать тоже, когда сплю, вот миллион раз просыпаюсь. Вот ноет и ноет, не останавливается прямо. Я, начала на иголки ходить, и вот стало полегче. Прикиньте, боль начала отпускать. Так что у кого грыжа, рекомендую вообще ходить на иголки. Очень помогает. Дуҫтар, иглоукалывание для каждого человека индивидуально. Грыжаны ҡарайҙар ҙа и смотрят на онемение, на боли, и потом индивидуально назначают иголки. Итак, дуҫтар, долгожданная рубрика «Вопрос-ответ». Только, пожалуйста, всякие интимные вопросы не задавайте. На интимные вопросы, дуҫтар, мы не отвечаем. Иногда такие интимные вопросы задают, что волосы дыбом встают. Там ужасные вопросы. Не только волосы. А что еще? Мы из тебя котика делаем. Котика? Котика? Не, ты же похож на котика. Он не смоется, Хада. Смоется? Блин. Нимә, блин, нисек эшләгән әле ул? Таналға. Ошонда ҡара эшләй. Сердечко эшләгән. Тик ата. Нимәкәй, смоется. Больно? Не, эй, килештерә инде, больно. Ты же котик у нас. Ты похож на жирного котика, который постоянно рыбу ворует. И танауына даже рисоваться ителмәй, прикинь. Ну, правильно. Усики. Нефиг рисовать. Усики ошонда, наверное, эшләй, да? Не, чуть дальше. Ошонда. И өсө штук. Так, шик, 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 шик. Ой, ты мой котик. Так, подожди. Бу нәмә? Был, не, фиксация. Нәмәнең фиксация? Для волос. Эй, миңә кәрәкмәй. Ну, ярай, аҙаҡ башыңды йыуырһың әле. Нимә тиң? Мусс. Фу. Какие фу. Не делается рога. Ай, больно. Ничего не больно. Во. Ой, вот, что за фигня? Ничего ты крепко төшөү. Похож мы, ошай, более-менее. Эй, ты ҡарт десә лә һуғышып үткән була инде ауылдағы. Только мында мяу түгел мында. Мяу тигән. А, душ керә кәрәкме? Ярай, душ, бар кискән душ керә. Терпи. Все, зафиксировали. Йонсыған бесәйгә оҡшаған. Булдымы? Юҡ, булманы әле. Ҡалай ҡайғырып тороп буласың. Һин ысын в прошлой жизни бесәй булғанһың. Это беләһегеҙме? Что самое интересное, да, когда Альберт вот спит, это, я захожу в его комнату, где он спит, это, и вся комната воняет рыбой. Представляете, ма? Копченой, соленой. Какая рыба бывает, он всю эту рыбу ест. От него воняет. Вся комната воняет. Точно он в прошлой жизни был котом, который жил на этот рыбном рынке и воровал этот рыбу. Блин, надо было терпух сегодня закоптить. Вот. Курдыгин, какие мысли надо было терпух сегодня закоптить-то? Пап, что они с тобой Не сделали? знаю, мучают меня. Мучает тебя, инде. Мама, это маркер, да? А чем посмотреть? Чем смоем? А? Бөтмәй ул. Мин әйттем бөтмәй тип. Душ керһәң бөтә ул. Ай, бөтә. Ни бөтә? Һауында йыуһаң. Мой толстый котик. Оказывается, это әсәйҙең тыуған көнө давно булған. Прикиньте, а беҙ онотҡанбыҙ ҡотларға и вообще забыли когда число, когда у нее день рождения. Представляете, мы шул хәтлем оят. Мин беләм, что это некрасиво, но ничего поделать не могу. Онотҡанбыҙ тип все, шулай була мына. Даже Альберт та миңә иҫләтмәне. Иҫләгән, что ҡәйнәһенең ҡасан тыуған көнө икән. Мин беләйем. Азалия ла белмәгән. Беләйем. Ә, беләйем икән. Мин поздравить иттем бит. Дуҫтар, беҙ әсәйҙең тыуған көнөн онотҡанбыҙ, ҡотларға ла онотҡанбыҙ. Бына хәҙер килдек ҡотларға. Лучше поздно, чем никогда, тинек тә килеп еттек. И бына весь ҡунаҡтар килгәндәр тоже. Лучше поздно, чем никогда тигәндәр ҙә тоже килеп еткәндәр. Бөтәһе лә в сборе. Кстати, новость дня, дуҫтар. Новость дня, дуҫтар. Новость. Это самая хорошая новость. Мы очень рады за Альбину. Зәки ағайҙың бәләкәй ҡыҙы Альбина наконец-то ни тапҡан үҙенә егет. Вот. Беренсе тапҡыр бына әпкилгән таныштырға. А как его зовут? Роман. Роман. Вот, дуҫтар, прикиньте, у Романа бурный роман с Альбиной. Кейәү булам миңә Зәки ағай или еҙнәй булам икән? Мне главное, мне. Что мне будет? Кейәү була, никах әле булмаған бит. Никах будет у вас? А, мин, Не, кейәү була не. Вот, мин Альбина старше же Альбина. Альбина младше же. А, я же старше Альбина. Значит, Кейәү будет. Да. Если ты старше, ты мы с тобой одногодки. Ну, А, нет, да? все равно. Полгода старше она, полгода старше. Я полгода Самый старше. старший Айгуля. Да, самый старший бына Айгуль, Айгуль. Потом- потом я, потом потом бына Альбина. Да, и же никахым ҙур минең. Так что кейәү будет. Беҙ, короче, Азалия менән аҡ футболкалар кейгәнбеҙ ҙә, и слюнявчиктар тағып алдыҡ. Бына минең слюнявчик. Ҡара, Азалияның слюнявчик. Азалия тоже белый кофта. Бына, ну чтобы бысратмаҫҡа. Уважаемая Фарида Закировна, примите мои искренние поздравления с днем рождения и пожелания крепкого здоровья, долгих лет жизни, благополучия мира и счастья на долгие годы. С уважением, депутат Государственной Думы Д.С. Гильмудинов. О, әсәйҙе даже депутаттар правительствонан поздравлять иткәндәр, дуҫтар, прикиньте. Вот так вот. Рөстәм Заслужила. не, Рөстәм ул ныҡ һәйбәт уҡыусы булды мәктәптә, ул гел бишкә генә уҡыны, класста староста булды. Вообще ул класс ныҡ һәйбәт класс булды. Бөтәһе лә институт бөттөләр, шундай тәртипле, аҡыллы. Улар беҙҙе лә онотмайҙар, бына әле ни, сәскә лә ебәрҙеләр, ҡотлауҙар ебәрҙеләр. Шундай була бит шулай, бына уникальный бер класс ул шундай инде. Тетя Фарида, она очень дипломатичный человек. Она сглаживает острые углы. Она находит подход к любому человеку. Я считаю, что такие женщины как раз-таки рождаются в октябре. Потому что Альбина сама родилась в октябре. Да. Вот. Ну, дай бог всем иметь такую семью, потому что великолепные дети, великолепные внуки, великолепный муж. Именно вот с таким характером могут ужиться с моим папой. Папа всегда говорит: ты похожа на Фарида апа, ты похожа на Фарида. Даже говорит, ешь как она. По чуть-чуть, правильно, все как там, зеленый чай там обязательно, травки какие-то. Вот. Мне это приятно, честно говоря. Вот, ну, с юбилеем. Близкие, родные пусть всегда будут рядом, чтобы чаще встречаться, и, как это говорят, праздники, чтобы все, не только дни рождения отмечали, но и все праздники. Я рада, что у моего мужа такие дочери, красивые, умные, тоже дипломатичные, хорошие все, Это показывает. умницы. Мгм. Только я не дипломатичная. Как коммуникабельные, как говорят. Я Не, не, торт на күрһәтәйем. очень рада. Тур, давай. Матур күлмәк. Минең подарок. Әсәй мине? Ай, как же, минең подарогым. Алған. Зәки ағаның вкус һәйбәт. Вообще матур ғына, еңел генә. И Альбина у нас красотка, расцвела, как только себе Романа нашла. Роман крутить начала. Ай, Роман крутить начала. Не подкалывай. Итак, дорогие друзья, сейчас мы будем готовить основное блюдо өлөш. Это не, самое любимое блюдо Зәки ағай. Зәки ағайҙыҡы. Шишминских татар. Шишминских татар излюбленное блюдо. Ну, татарҙар яҙа башлай инде, вообще бөтөн татарҙар шулай эшләй. Бына бында ике төрлө ит, дуҫтар, бына ҡаҙ ите һәм тауыҡ ите. Бер яҡҡа ашайбыҙ, һалып сығабыҙ да. Морковку надо распределить, чтобы поровну по всем тарелкам было. Потом надо обязательно картошку ложим отваренная в бульоне, в жирном бульоне. Вот, смотрите, Альбина, покажи, в каком бульоне жирном должна быть отваренная картошка. Только тогда будет картошка вкусная. И в таком же жирном бульоне отваренная потом у нас еще капуста будет. Если все это отварите в воде, никакой да это өлөш не будет. Подожди, подожди, Альбина. Надо ее, знаешь, как делать? Сейчас. Вот, капуста у нас. Так, пополам. Потом вот так берем. Баба. И вот тут уже тоже пополам чуть-чуть. И все. Вот так. Поняла, да? Ты же татарка. Учись. Сейчас у тебя будешь мужика кормить своим это, Илюшу. Тебе сейчас надо его этот. Запрягать. Мам, ты как будто большой бэби-борн. Бэби-бун? Да. Ну, ты такая толстая, что ли? Ты похожа на Лялю. Зато я похожа на Бэби Бон, Азалия әйтмешләй, а Альбина на Барби. Әсәй гел мантыны эшләй тыкванан. Вот. Ҡабаҡ. Ҡабаҡтан. Альберт яратмай. Шуға гел манты ашай уны ҡайтып китә. Кейәү яратмаймы ни? Нәрсәне яратмай? Кейәү ташыр бала. Мантының ташып бала аша. Әсәйҙәр манты эшләгәндәр ҙә ҡунаҡҡа шунан һуң Зәкиә күреп ҡалған, что әҙ икән. Әҙерәк кеүек. Әҙерәк кеүек, әй. Шунан һуң әсәйгә әйткән инде. Фәриҙә, что-то һинең мантың әҙерәк. Һин ашамаҫһың инде үҙең лучше, ҡунаҡтарға күберәк ҡалһын тигән. Шуға ла күрәһең, әсәй кәбеҫтә ашап ултыра. Шунан һуң әсәй әйткән, лучше һин ашама тигән. Рәмил һиңә бер машина бүләк итте, ә беҙ һиңә дүрт коврик бүләк иттек. Беҙ так что щедрыйраҡ бүләк эшләнек, Ямбыл. Ярай, беҙ һинең швейцарский счетыңа аҡса ебәрәбеҙ. Һау булығыҙ, һеҙ ҙә һау булығыҙ, һеҙ һау булһағыҙ, беҙ ҙә бәхетле. Шулай бит, ҡоҙағый бит. Эйе. Бына мин әсәйгә гел әйтәм, почему әсәй йәш күренә? Потому что аның балалары аны ҡайғыртмай. Шуның арҡаһында ул йәш күренә. Шуға әйтәм, һин беҙгә рәхмәт әйт, ни, һин, из-за нас әйтәм йәш күренәһең тием. Ошо шулай һуң, эйе. Килеп әйтәм, шунда иҙәнде йыуып, туҙаныңды һөртөп тә китмәйһең тием, Миләүшәгә әйтәм. Һин ҡарт түгелһең дә. Ошо ҡарт түгел дә һуң. Ул минән дә йәшерәк һикереп. Мин һиңә киленем ебәрәм тием. Әйтәм, һин кил, миңә приятно була, үҙегеҙ килегеҙ, Азалия менән килегеҙ, мин әйтәм. Ауырыу ҡыҙын иҙән йыуып ултырырға әйтә. Бер ҙә йәлләмәй. Ҡоҙа менән ҡоҙағыйыма гел рәхмәт әйтәм. Минең Миләүшәгә шундай һәйбәт, аҡылды ул үҫтергәнһегеҙ, кейәү үҫтереп биргәнһегеҙ Миләүшәгә. Минең алйот ҡына Миләүшәгә. Эйе, ҡара ҡалай тиҙәр үтәй. Эйе, бына Ҡыҙым һәйбәт. Фәрүзә инәй маҡтаны хоть мине. Ҡыҙым уңған, Миләүшәне уңған икән. Бөтөн күршеләр беләләр, Миләүшә уңған. Бәләкәй саҡтан эшкә шәп булды. Бөтөн Эйе, уңған. Емереп эшләй ҙә ҡуя. Момент эшләй башлаһа, момент ҡына эшләп бөтә. Вот, белдегеҙме? Уңған. Наконец-то мине лә маҡтанылар, не только Альбертты. Фәриҙә, һине тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ, юбилейың менән. Ҡалдырып алға китеп булмай, минең арттан эйәреп тик килә. Ҡыуып етеп килә ти. Ҡыуып етеп килә мине, эйе. Короче, дуҫтар, бер нәмә әйтәйемме? Фәрүзә инәй әсәй икеһе лә эшләйҙәр Атомила. Эйе, Шунан улар бына. бер-береһенә киләләр ҙә бер-береһенә Атоми бүләк итәләр. Гел шайталар. Мин аны һатып алмаҫ инем бит. Бустер ныҡ һәйбәт нәмә, менә. Менә нейендә. Йәшәртә торған. Эйе. Всё, әсәй ишелгән йәшәрһең инде. Массаж эшләй торған. Асып күрһәтәйем инде һин күрһәткәс. Ул нимә көйө? Ошолай йәшәртә торған массажер. Что-то был ныҡ странный нәмә әсәйгә бүләк иттеләр. Ҡыҙыҡ нәмә вообще. Бында инструкцияһы весь китапта бар, интернетта ла бар, нисек ҡулланырға. Ҡуллан, имен һау, иш шулай йәшәр. А что это вообще? Для лица? Это скин-бустер для лица. 50-я страница, можете посмотреть. Вот. Был, оказывается, дуҫтар, стим-бустер. Скин-бустер. Ә, скин-бустер. Бына ошоно битегеҙгә ошатып шып, шып, шып эшләһәгеҙ, массаж була. Сырыштарығыҙ бөтә лә ҡуя. Ошо кнопочкаһына баҫһаң, сразу бызылдап эшләй башлай. Бына кнопочкалар бар. Скорость можно прибавлять. Скоростары бар даже. Минең киленем бик уңған, әйбәт, яҡшы, асыҡ, йүгереп тора. Молодец. Вот, наконец-то дуҫтар миңә ҡәйнәм. Ҡәйнәм мине маҡтаны. Әсәйгә рәхмәт әйтте. Рәхмәт. Молодец. Күрҙеңме? Һинең ҡыҙың да һәйбәт, ана маҡтанылар. Молодец, ҡыҙым, молодец. Балаларының, оноҡларының игелеген күреп, шулай бергә йәшәргә яҙһын беҙ. Беҙгә күп түгелдер инде. Ҡушылалыр инде миңә ҡолаң. Шәйхелисламовтарҙың ғәҙәте ҡушыла ла ҡуя. Хәҙер мин дә шулай аларҙың өйөнә ултырғаны. Ни? Главный таба булығыҙ, тигеҙ ғүмер итегеҙ. Шулай беҙҙе килеп тороғоҙ, онотмағыҙ. А то килмәйһеҙ тиһең, килеп торабыҙ, Аллаға шөкөр. Ярай, рәхмәт. Күп йылдар бергә йәшәнек, Миләүшә менән тыуҙы. Шунда өсөнсө курста бергә Миләүшәне ҡараныҡ. Общежитиела бергә, Общежитиела бергә күмәкләп Миләүшәне ҡараныҡ. Фәриҙә шуның өсөн беҙҙең менән бергә уҡып бөттө, артта ҡалманы. Шулай итеп, шул Фәриҙә һиңә ниндәй теләктәр теләһәң дә әҙ булыр һымаҡ. Һәр ваҡыт һин шундай изгелекле булдың, түҙемле булдың. Ҡәйнәмдең өс ҡоҙағыйы бар бит, и өсөһөнөң дә октябрҙа тыуған көндәре. Бөтәһенең дә башында. Береһенеке кем? 8-е, 9-ы, 10-ы. Эй, 8-е, 9-ы, 10-ы. Представляете, такое совпадение интересное. Мин бөгөн помада буяным. Алдым? Или бергәме? Ҡуй, киттем тор әле. Һорағанһың инде ул. Вроде надо было WhatsApp-ны алырға. А придем күткә бешерергә кәрәк. А? Может, күткә бешерергә кәрәк. Альберт үҙенә ужин готовит. Ҡая, анча ашамайһың? Не единоличник. Эй. Был юлы почему-то газда жарттырған. Мына ошо газовый баллонда, дуҫтар. Альберт ошо балыҡ жарты. Ут яҡмаған бөгөн почему-то. Табан. Ничего постоянно табан алам һин? Мин яратам табанны. Ул табан ҡайҙа йөрөй? Диңгеҙҙә? О. Нимәгә? Һөйәге. Мына итраф йөрөй. Где водится табан? Везде, где грязь. Где грязь? Ага. В смысле? Балыҡ что ли? Блин, һин заколебал, ҡара уже теге заборға тыңҡ итеп йәбеште. Иптәп аша инде ҡабаланма, Альберт. Ул весь нитә. Ҡылсыҡ инеп китә танау, ауыҙыңа. Кеше бит үлә ҡылсыҡтан. Күттән сыға ул. Ага, нифига подобного, Альберт. Күттән сыға. Сығырһың, берәйҙә. Күтеңә сығып килеп ҡалып тора. Аты Аллам һаҡлаһын. Һәм мине. Шуға өйҙә ашарға тырышам инде балыҡны. Бында ашамайым, бында ҡыйын. Ашамайым бөгөн дә, һин бында ашайһың.